Лом-Эла! Прикинь, сийсара 170 рублей ахча дара сан телефон тӀехь. ХӀинца минус 53 ву-кх. Билггал иштта дуй те? Ду дера, хьажа. А, собар де. Ахь сийсара дӀавижде хьайн телефон зарядке йилларий? Йиллира де. Цундела светах догу хьаэцна хьан ахча. О, беш марха баттахь. Ох, беш марха баттахь, ма баьлла. Хьан стрела буй? Ей, ма тӀемало ву-кх хьо. Хьо хӀун кечам беш ву? Тачанин тӀом бара. И вен валло? Ажал тӀе, ажал тӀе. Пок табак бари. Эй, вага то хова. Стрела бу, верзал? Ей, Дела, маган ту хова. Хьо да вал шу бара? Тачанин дуьхьал тӀом бан волуш ву. Давай, давай. ХӀун бос бу, бац? ХӀун бос бу, я? ХӀинца дӀаян санаг бос бу. И дӀаян хӀун бос бу? ХӀинца бос. Шинне бос бу, бос бу, да. Рамзан, патриот, салам алейкум. This is for you. Okay? Ахмат! Сила! Ахмат! Сила! Ахмат! Сила! Хей! ХӀара ву юха гӀайла хӀумаш лаьцна хьалаьцна. Я ца еза къанвелта, цуьле ай бор. Я телефон, давай, давай, я. Просто привод должен. А привод и то, я он. Ашина вас хьалаьцна юха да. А, хӀу деш хьалаьцна дийцаш? Аш плотно дӀакхоьхьуш. ХӀу дӀакхоьхьуш? Цемент дӀакхоьхьуш. А, не, цемент дӀакхоьхьуш, да? Хьо вай вари ца лаьцна? Лаьтташ вацара? Варе вацара? Хьо вист ца дага, хьо хьо ваца. Вист ца хьо, а? Вист хуьлуш ма ву иза. Ва дер вац им? Дер ву. Ва дер вац им вист хуьлуш? Ва цхьана серьёзно вист хуьлуш ву кхин. Я, я, зи, хьо координат, хьо мича хьо, хьадис ца. Ва шел чу волча слева стороны, ца даккхи трёхэтажный цӀенош чу Ӏаш ву со. Со били гергара нах бу, а буьйцуш. А церан ву? Вац. А муха Ӏаш ву цара? Царна цара со шега Ӏаш вуй. Юха мел, гайта Ӏаш ву чохь ву. Шу вообще шу лацахь вуй, а? Цемент лечӀин хӀу ваха ваха ву шу дон. ЛечӀаш, я понимаю, это банк лечӀаш хьайр дон. Хьавел давай та ши мертвый дон. ХӀинца бал зударшан хӀу ца деза бала, баян? Къа ду бохуш долу къамел дай. Къа ду шу. Зударий бала беза болу, хӀинца ен зударий бац. Иштта Ӏаш бу, иштта Ӏаш телефон чу хойшина. ХӀу ца еза царна? Ма да ца е, ма на ца е, ес ца беза, керт ца е, котам ца е, керт а дечка ца е. Майри, туьки, ахчи, машен, квартираш гӀалита. Валла ца беза, ца беза, ца бе, ма дай, ма най. О, бам дуй, баян. Хьо бали, хьо бали. Хуьйца ву. И хиш дон керич. Хуьйца. Ауа. Ауа, ауа. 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 Вот мы вот, вай вел, мы вел. Хозяин, 17 рублей сэкономить ди-кх ас хӀинца. Муха даьлла экономить? Маршрутки чу ца хууш, цунна тӀехь едда хьекха со. Декъаза ма яра хьо. ХӀунда? Вай, маршруткин тӀе а ца вуьйш хьо, такси тӀехь едда яра, 150 рублей сэкономить дийр ма дара. Песо. Хозяин, ну, пис, пис. НеӀ тӀе тахта. Эрдана вообще. О. Цхьана хӀуманна тӀехь чӀогӀа дохко ваьлла со. ЧӀогӀа дохко ваьлла, шуна ца хаийтина, сайна ца хиъна, хьалхе ца баьхна. ХӀинца массара суна тӀехь повторять де: Ахмат сила! Ахмат сила! Артур, а сколько килограмм ты сейчас ногами толкаешь? 620. Давай, и это давай, ещё не предел. Ай, ой, shit. Пендер вала, братан. Ты знаешь, я влюбился в тебя через Инстаграм, но в скайпе ты ещё краше. Какая же ты всё-таки милая. Спасибо, ты мне тоже. Алло, алло. Деги безам, ай! Всё, всё, йо. Молодец!